Kaklai joton kaham tong mana nai au tini hingke tabung ni jorani je moi khathang ai ka tini chamuni ba kai to mani amang ple rong sang nai le ne tang mala kai to be bak no jora ono tini bagai snami ro as snamu au tini profit ni bagai au tini kaham ni bagai so tabung ni jorani speciality pras harong je chamung ni bisingo tong mani ai ka ba je sang je chamani kai to tini bagai je arrange khai ro mani acham moro bomahai paria mangpli rong sang nai le ne no nai ma bai baksa belai no chana musung jak nai ai ka ba mana musung nai thai hingka ke obo lenglama hati ni mangpli na phunga thangi tomang stram no bazar lenglama hati di prasa je hati roni je mugi teng man thok mani mangpli rong no phunga thangi tomo ake nai di payasa ke no belai no nai thong jak nai ti omon norong ni samung bagi nanggo norong phai mano ke norong phai pai mano ake phai par kana le ake norong no man kana muya di prasarok ni bagi muya ke belai no samung kaham te tam nai bono batima bokong loti thalik anazi te je bolong ni thalik mai khmo amai rok no nogoi man kana koi fol rok te kugun belai no organic mosla kathang rok muya hamke to sanani moto nyabo awasake kothok 200 kilo fanse segi paisa layo lichi robun nong kana tomato rok hasing tentroi phalai rok bahai no satung henya haksa ni nahalai phalayo kangrong rok hamtok rok thaipung buslei amake tejinga rok phalai rok bahai no belai no chelaioi khasrang bai phalai tonglayo amake srangai phalai tong bagai no tini chamung ba alaida amongke suri dah hantamo anga buasa kang to saimane rita proyos klaijago kaisa animals ni bikhumu ngabo batima nor khaijak no kana batima teita khombutui sobai rok thepong thaisok bahaino available angkha teo mahake nor elang charong no kana gandri mikhum chok deraso muirimi bohonjago kakomong rok monrok chujak nukhana teo takhok bahaino dalaino wari kheno bini moi kathang rokno phali tongo chakumara bosok milok bosok omai rok bahaino phaljago lenglama hati bisramgoj bazar norok paina musungnai rok phaimano paifidi muya chujak koifol rok nukhana tangi himale omo hai chamung no chini bagai belanya kaham o chamorok no sang sanani nango omo hai ke o mikhum sok rok khai ke ba gandri rok jefro sang sawo te nong no kana mikhum haplok obo hai no belai no chini bagai chini sagni bai kaham e samsota amrok bahai no chini health ni bagai belanya kaham je phalai bo bahaino belanyo khatong khajake phalai tongo oma haikeno sang panjalei selai oi samungo nangi tongthai hake sangte bo kahangmano chakumora rok nog nokhana piaz rok alu rok mosok kathang bebak no available jefru chang khasrangai oma hake samung khlailayo afro economy haika ba je rang ni abotei khoroksan thanio sang senda lainyan nangya haika ba sanai lain nangya baithang no sang yakongo basai mano am bagai no sang tiprasa hanjak nai rok bukung bara hanjak nai rok oma hakan tebo sakangai sang ma phailai nai narok nogoi khana tomato rok bohai no omorok bebak no chini nangmani oro mungsapano tamnai sakhangka hamiango amahai rok krei sang
khasrang lai wana ya oi kiri ya oi no seng salai mano o chamung rogo kiri jaknai bo kwrwi haikaba mungsasek omosa khangka hamiyango amahai bo kwrwi aboni bagui je phalui tongnai rok satung phano se mungsang jagya borok aw borok bahai lenglawi tongna musungna phiaba lenglawi simi tongoi bo sini mungsang mani kwrwi seng samungo bahai no amahai ke kwrwnglai tongnai nango jefru samungo kwrwngwi tongo afro kha basa mani haikaba tongthok mani abo juda kongma jorao haino loka tongma bai kwbangma problems rok bo face khai tongma borok rok kok thayagi susu songni simi sajak phaimani tongo seler hingke maikrei fu tei phenta hingke hakrei hini sao to seng seler ngtai krei phenta bong thai krei khasrangai panjalai je pro seng samung khlaio obab haikaba je krei abo chinthani kaplaing phaimangla elambago sajak tongmani hai jara panjalai samung khlainai borok hingke habobagra haikaba leaders ni mano selaiyawi je samung khlainai borong bagui bial krei leader ngai borok samung khlaise yapri seiman phiro aboni bagui no thadi tam pora ganang tam pora krei pora lekha to sung jotoni baksa tongnai baksa krei nai phiaba amo bai no sini nogo haino samung sopaya mungsai mungsa nang samungo engage mangnai phiaba samung kaham nongthing tei khoroksa ni thanibo kaham mangnai jat no thojak no khana jaga lenglawi tongkha palmani yagulo ama hakeno sang phadi tangai haino tonglainani teibo panjalai samung khlailai bai thangbo yapi yakongo basalai tei kobono basara layan yan